mara toja botwori abose wacheta bana bakanga abose wacheta bana bakanga koranja mama toira setata koranja mama toira setata chara de toita moni bikorere kagwa kaigunebi moni bikorere kagwa kabogoyo morongende kobita kaikanga nyoranga beni naba biranire gocha Ruete gotara inde bono ngoikaka ya barugi ya baboli inde nyoro muruga beni gate ninde gesie okomboli nga ayo kare korwa ngokumiga mangana kya bantare nga musubati endo gondenya kai ngoma yendai isininga litata isininga linto nganyora ndebi amano musubati nga akabogoli abana bane bintu byayerende erinde bona akabwati enjera ndetse nkaranga abana batabwati mamacho kabano anyembeza ankere nebo na kuliera kende njira bona tata ariye za chete abageni bare bagachire karende bagatarire karotore nere bakogenda ari bakonyora ngo musubati nayo bakareso omonto gete bakobonyo mungwana nyakai umungwana ayo kare koira abanda aboturi abo bararero aya ndiri mate osina aboturi ojina ngo teru otagotiko musubati oyagete umungwana yona kamaya kabano ngoba ona gaswa kwanga wana ngabukuma ngo rumu aye wikingima ona abana bakanyareka ekara abana banyareka rende wano muswati okabe ni bona nitabwate tikira go cyane ko irana itukeri mabono karondika nyunga ebimondi bona bikona ko rakwe kagumaiga nyunga neka ngoro kali masamba nande nyunga icheke bono jambo ko yomoro ngitebi simbe bene muna mama ete ka utameyate ko ikorene manya ko nyora muntu bona kura tato moro nando moro jana atika ko chibogire ni buyanga ngaben kai umuswati nani kiye ko yasaga ayo mugaka inna kyambo likora anje nyabere nakenda abana baberega kendo kiye ngikoranga cyo mwana bonga ke abana bakanya babyokire awaje ko baje ko mnakirimbiga abana bakabaira abane tubozi bakabisire ko gisuku nyuma abantu baminto ekara abantu bagire basi ari rwebiriria baje ko bayiga baje ko mne bingoro ona musubati ngakendo ka kwambara manarega ona abantu baminto ko babori aki aje naye akibwa ko na cheki ne koroje ona uno ngo batigera tokanyora non tebiri chibu atonyora na igano yambono teriamo kerage abana wa matembe ino tuoje ngonjo tuoje mangana mange